Governu Timor-Leste planu atu kontrata Ospitál Darwin hodi transfere pasiente timoroan sira ne'ebé presiza tratamentu urjente. Durante ne'e, Governu Timor-Leste asina kontratu ho Ospitál Internasionál balun iha Singapura, Indonézia no Malázia hodi fó tratamentu ba pasiente timoroan sira, maibé daudaun ne'e ospitál hirak ne'e rejeita atu simu pasiente ne'ebé transfere husi Timor-Leste, tanba governu seidauk selu hotu dívida sira iha ospitál hirak ne'e. Maibé governu iha tan planu atu kontrata tan Ospitál Darwin, Austrália, nune'e bele kontinua simu pasiente timoroan ne'ebé presiza halo tratamentu urjente, tanba distánsia entre Timor-Leste ho Austrália besik no lalais atu halo transferénsia. Governu buka nafatin, além de kontinua tan ba atu harii tan infraestruturas, ospitais sira, mós buka tan nafatin, kontinua buka para atu harii tan kontratasaun ba ospitais sira ne'ebé ke besik ba ita, para bele kualkér tempu ita bele transferénsia ita-nia pasiente sira ne'ebé ke labele halo tratamentu ne'e. Portantu, ne'e semana hirak kotuk ita ko'alia kona-ba posibilidade atu harii tan kontratasaun ho ospitais sira iha Darwin, besik. Transferénsia husi ne'e ba la to'o oras ida to'o ona Darwin. Entaun haree kontestu ne'e mak ita haree katak, governu haree katak iha posibilidade. La'ós kontratu ona, maibé iha opiniaun katak haree ba distánsia, tempu ba transferénsia nian ne'ebé besik hanesan Darwin, i Darwin mós iha fasilidade ospitais ne'ebé avansadu tebetebes. Entaun, la'ós atu hapara selu-seluk. Ita iha dívidas sobre kestaun jestaun de administrasaun, jestaun de implementasaun akordu sira iha ospitais sira-ne'e, mas la'ós ita-nia vontade la iha. Iha opiniaun para dehan katak, nusá mak tenke lori ba, lori ba. Tanba kuandu ita hadi'a hela, tanba ita mós tenke realístiku haree katak ita-nia rekursu iha setór saúde ne'e sufisiente ka lae. Ita hotu ne'e sentru saúde sira barbarak iha territóriu nasionál, ó bá ne'e doutór iha, mas doutór jerál. Kuandu espesialista ne'e tenke transfere hotu. Maibé Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru husu ba governu atu tetu didi'ak molok halo kontratu. Agora, husi komisaun, husi be Parlamentu Nasionál nian, ami atu rona liu razaun tanba saida maka muda ba fali iha, atu loke, la'ós muda, maibé atu loke tan fali akordu ida ho Austrália, iha Darwin. Razaun ne'e tanba saida, liuliu ba moras saida maka refere ba ne'e, ami presiza haree lai hodi tetu hamutuk ninia impaktu ida ne'ebé maka labele fó risku ba iha governu Timor-Leste i liuliu ba iha ita-nia pasiente sira. Daudaun ne'e Ospitál Siloam Group Indonézia la simu tan pasiente ne'ebé transfere husi Timor-Leste atu halo tratamentu iha ospitál ne'e, ho razaun governu Timor-Leste selu dívidas tarde, no seidauk atinje sira-nia tarjetu, no tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, Ospitál Siloam Group mós keixa governu Timor-Leste ba tribunál. Ho problema ne'e, Diretór Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar hateten, maske sira la simu ona pasiente tanba dívida ne'e, maibé husi Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar presiza halo reverifikasaun kle'an ba resibu hirak ne'ebé ospitál rai-liur submete tanba iha irregularidade. Marito da Costa, Simão Ximenes, GMN.